Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia Weru thaa 1, ngicokera na rugono rwa Kiriga, mwari wa kirasi kia binana kuuma ntere cia Kisima Igembe South, ni atigi na banja cia mwiri ngurario iria gutariria agwatite akwithukirwa ni muritwa ungi uria bathomaga nawe cukuru imwe, akumutangira muro etite guta ruuji. Gukirikana nkucha niji ciumirite nyuma ya muthuganirwa kung'enta muritwa uju akurumwa irio ni mwarimu. Mwari uju ari na banja cia kugurarua na kibanga kiongo na kinya uthiu bwawe, indi netite na mbere na kwamukira utungata. Uju ni ngirurikana na uria ni mwana wa ukuru bwa mianka 14 kuuma ntere cia Kisima Igembe South, akiuria Marunda Kathumba, ni kiria tukiarania nawe augite uria atemangi mutwe maita jairi, na uthiu kwijira kiri nyuru kinya kiri kanyua ka iguru, aria atigi kinya maigo jawe jari na kathina, na augite atemangi ni muritwa ungi wa kirasi kia mugwanja kuuma cukuru yao, wari kirasi kia binana, cukuru iria ikumenyekana ta Kisimani Primary, na akiaria naugite nkuchanio iji ciaumirire nyuma yawe kurumwa irio mathaine ja thaa 9 ni mwarimu wao kuri muthenya jwa Njumaa nthiru, na bari kuuma cukuru, eta guta ruuji nirio batirimane na muritwa uu na kumutemanga. Ilikuwa Friday, kata 3:10. Nilikuja nikawekewa chakula ni mwalimu. Hiyo Raila Idrisa akakuja akaniuliza, "Kwani ushibangi unawekewa chakula ni mwalimu?" Sasa wakati aliniuliza, tukarejesheana, nikafikiria haya maneno yamefanya aje, haya maneno yake yameisha. Tukatoka shule, nikaenda nyumbani. Juu nakaa na nyanyangu, nikachukua mitungi nikaenda kuchotea nyanyangu. Sasa nilikuwa natoka kuchota maji, kapatana na huyo Raila. Kupatana tu, tukakaa kama tunataka kutukana, akatoa kisu na kunikatakata. Sasa wakati na mimi nilishika hiyo kisu, nilikuwa najisaidia asiniue juu nilikuwa naona tukiendelea, atafanya aje ataniua. Wakati nilishika kisu, akaniuma mkono. Wakati aliniuma mkono, mimi nikaachilia hiyo kisu alikuwa nayo. Wakati niliachilia kisu, akatoroka akaenda. Nandi akiaria Kanana naugite ari na ugwa akimakira uturo bwawe, ni kiria akuuga nokira gucoka cukuru atemangwa kairi, na nkuruki agitariria mathina nkabo jaria ukurukira, akiuga we ni mwana ntigwa na akaraga na ujuwe. Kilala hivi tu naona akikuja kunimaliza rohoni mwangu, hadi sijui kama naweza enda shule. Juu nikienda shule naona kama atanibebea kisu shuleni. Nakaa na nyanyangu, mimi niliachwa na mamangu nikiwa na wiki 1. Na sijaona mamangu, sijaona babangu. Nakaa na nyanyangu, naye nyanyangu ni yatima. Tunakaa hapo, wakati wa mvua ni mimi naenda kulima, ni mimi naenda kupanda, juu nyanyangu ni mtu asthma. Ako na pressure, ako na, yaani anakaa akigonjeka kila wakati kugonjeka. Sasa hapo mimi sijui nitafanya nini. Na tukiaraniria na Daktari Wanjiku uria ni wa maigo kuuma cibitari nene ya Level 5, na augite mbere mwana uju ekirwe cibitari ya Nyambene aria amukire utungata, nabo bamwamukire kuri ntuku ya Jumamosi, aria betite na mbere kumututira, bakiuga thaa ii atithuki mono, na kwa biumia o bitantatu biijite akethira ari kwora. As we speak now, the patient is stable. We are still continuing with treatment for some injuries she sustained to her upper front tooth. But otherwise, we are expecting that she will make a full recovery. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.